Alkisah, lambâ' è jhâmanna bâto ghi' lèca', dibinalah sebuah pesantren kecil yang diasuh oleh Kiai Hariri. Di pesantren kecil ini, terdapat salah seorang santri yang konon katanya memiliki karomah Aji Teguh Sakelan. Assalamualaikum warahmatullahi. Sebut saja namanya Dul Khobir, yang kemudian dikenal dengan julukan Ma' Kaè Landhu. Dul. Ma' nyandher kabbhi rèya? Ka'dinto asmana Abdul sadhâjâ. Nèka Abdul Khobir, Abdullah, Abdul Syukur, Abdul Sa'ir. Engko' bhuto ka Dul Khobir karo. Iyâ la, sè laèn terrossaghi arao. Èngghi, èngghi. Èngghi, ponapa ka'dinto? Ajiyâ na'-kana' sè arao, soro anu bân Landhu marè lekkas, Dul. Ka'dinto, dâunna potong. Potong? Èngghi. Bi' sapa? Korang parèksa. Iyâ la, Landhu jiyâ aterraghi kon Pa' Rohim, soro mellè dâun. Èngghi. Iyâ, wis, sana. Dul, dimma, Dul? Masa' maddhâna Ma' Landhu? Ah, ta' bârâmpa, Dul. Mara jhâ' ko' napa? Bibit, sih. Arèya mon pas na'-kana' amodhi nganti-nganti todus. Apa polè pas katemmo bân cewek. Arèya sè aman coba dinna'. Ambo, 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 ambo. Bâdâ apa, Ka'? Bi' pèssè, yâ? Bâdâ, Ka'. Ma, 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 ma. Èro-soro kèyaè. Yâ, ma, ma, ma. Kadhuna kèyaè, Ka'. Ma, kèla non sapa engko' ta' napa non sama pèssè jârèya. Bo, bo, ma, mokong. Begitulah santri. Ia selalu mempunyai ide konyol yang mana dari kekonyolannya tersebut tak jarang mendatangkan keberuntungan. Alhamdulillah, ya Allah. Abâ' è bâkto ta' mèddhâ. Barokana kèyaè kon pakonanna Landhu. Begitu juga Dul Khobir. Sebab aksi konyolnya menaruh besi cangkul di balik bajunya, ia telah selamat dari tikaman senjata tajam Mat Tinggal. Yâ, mon Mat Tinggal, bâdâ apa, Ka'? Kenapa tuh ada Mat? Tao, Ka' Din, engko' ghuru arampok orèng. Ah, kemolèn. Lah, jârèya tolè, pa-apa karo ghuru lè tang todi' wa' bilu. Ma' bisa bilu? Ta' meddhâs, Ka' Din, coco tabun, jâ' bi' engko' ta' meddhâs. Mon karo padâ manossa pas lè ta' meddhâs, Mat, mara ca' bâi-ghâbâi kakè. Palèng lè jârèya santrè, Ka' Din, jâ' rèng èpèntaè pèssèna bi' engko' kabâlâ kadhuna kèyaè dâ' iyâ. Lu pola kèng ghi' ta' tao ka Sarmidin sapa orèng. Bi' kakè anu, yâ. Sarè tao jiyâ na'-kana' dâri dimma? Santrèna sapa? Palèng santrèna Kè Hariri jârèya. Iyâ, è dinna' rè, Ka' Din. Sarè tao bi' kakè, kennengnganna. È padâ remma, Ka' Din. Adhu, la, la, kowa na'-kana' jârèya, la. Hah? Sapa kèng ghi' ta' tao ka Sarmidin arèya? La, jhâ' ghi' nya'-bânnya' parembhâghân, pas sarè na'-kana' jârèya lè ta' wat-magawat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La marè, Cong? Èngghi. Ila dina pas abâ' landu, Cong, wa' sè laèn istirahat kabbhi. Kakè bhâi istirahat. Aghâdhuwi pamator ka'dinto. Iyâ, bâdâ apa, Cong? Bulâ ghi' bhuru èambâ' parampok. Èambâ' parampok è dimma jiyâ? È nong-ghunong, bulâ ècocok kèng ta' meddhâs ka'dinto. Jhâ' kakè la bâdâ bhâi, Dul. Oh iyâ, Dul. Kakè satèya aboyong. Kakè sè ngabulâ ka engko' bân sè ajhâr ka engko' la ta' korang. Mè' saka'dinto, Kèyaè? Enjâ', bânnè kèng èosèr bi' engko' kakè, bânnè kèng andi' sala. Kèng kakè bhâkal ngadhemma tanggung jawab sè lebbi rajâna dâri engko'. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. La molèya, Dul? Èngghi, nyo'on pamit ka'dinto, Kèyaè. Iyâ, Dul. Mator sakalangkong sè ampon ètarèma neng pondhuk ka'dinto. Iyâ, Dul. Mandhâr barokah ollèna. Èngghi. Ghân satèya nyamana kakè bi' engko' èobâ'â. Èngghi, Kèyaè. Èjulukanna Ma' Kè Landu. Èngghi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng atanya nyamana kakè, bi' kakè jâwâb Ma' Kè Landu. Èngghi. Ila, dhuli molèya. Salamet. Èngghi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa to? Sènga' pèssèna serra mon dhi, Dul. Oh iyâ la, tenang. Bilâ la andi' pèssè engko' la èterraghi, Dul. Oh iyâ. Salamet. Iyâ. Dul. Mola dâmma ta, yâ? Jhâ' ko' mondhuk kèng ngabulâ. Sè la rèng towa la tadâ'. Oh iyâ. Romana Mbah pola ghi' bâdâ, entar romana Mbah, yâ. Alhamdulillah, romana Mbah ghi' bâdâ. Makè la ngandhiyâ tinggal karo ngocè' gendheng arèya. Rè, rè, Kak Din, orèngnga Kak Din. Bâdâ apa, Kak? Oh, rèya. Iyâ, Kak Din, rèya. Ta' rèng kakè sè rampok engko' ghellâ' gagal, lo. Iyâ, Kak. Enjâ' rèya padâ dhâghing. Kèng macem bânnya'an tolang. Mundur, kakè. Kalaghi, sèkep. Akhirnya, Cong. Al-fajuru la yutiru, wal palangu la yulanglang. Dhâddhi ghellâ' kakè ro-kero kèng pojhur, mon satèya kakè palang ta' kèra kennèng lang. Sapa nyamana kakè sebelum kakè tamat jiwa ini kok terro tao? Ma' Kè Landu. Ko' bânnè kèng tegghu, Kak. Bân bânnè wat-magawat. Ko' ta' kèra takdim, kecuali ka tang ghuru bân ka tang rèng towa. Bân ko' ta' kèra tako', kecuali ka Allah Ta'ala. Setelah boyong dari pondok pesantren, Dul Hobir atau Ma' Kaè Landu membangun surau kecil dan telah mampu menginsafkan beberapa sampah masyarakat, yang kemudian diangkatnya menjadi sahaya atau kabulâ di pesantren kecilnya. Salah dua di antaranya adalah Sarmidin dan Mad Dinggal. Terro polè, bâdâ sowarana Wildan. Sèttong, duwâ', tello'. Mator sakalangkong ka'dinto sè ampon ètarèma neng pondhuk. Mator sakalangkong ampon ètarèma neng pondhuk ka'dinto. Pas enga' apalan Alfiyah. Boleh, boleh, boleh. Tung. Tung. Tung, duwâ', tello'. Dulu, dulu. Terus dulu, kita motor. Tarik. Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Dong. Foto dulu, Mai. Kecuali ka tang rèng towa bân ka tang rèng. Lo, ka gella' pon kok. Engko' takdim. Bân ko' ta' kèra tako'. Jhâ' rèng la kalèro pon. Ta' bisa, ta' bisa terus. Sèttong.